una mɔnin. A de kam to una ɔl tide on behalf of Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, we na di presidential candidate fɔ di All People's Congress Party, di man we in 2 days' time go bikɔm di President of the Republic of Sierra Leone. Wi kam fɔ tɛl di pipul dɛn tɛnki we bin kam awt yɛstade fɔ put prɛshɔ on ECSL fɔ mek dɛn du di rayt tin, fɔ put prɛshɔ on ECSL fɔ mek dɛn nɔ tif wi ilɛkshɔn, fɔ put prɛshɔ on ECSL fɔ mek dɛn rɛspɛkt democracy ɛn ensure se di pipul dɛn gɛt di prɛsidɛnt ɛn di ɔnarebul ɛn di kansilɔ we dɛn want. Ɛn bikɔs ɔf di gud wok we una du, bikɔs ɔf di sakrifays we una ɔl mek yɛstade, a gladi fɔ mek una no se di data, wi dɔn gɛt am. Una go si na ya so, wi dɔn gɛt di data, wi dɔn print am, colored, fɔ di fɔs tɛm wi gɛt colored printer, ɛn dɛn ɔlman go si in fes we yu go na di steshɔn fɔ go vot. Wi dɔn ɔlso gɛt NEC fɔ se if yu nɔ gɛt yu kad sɛf, if yu gɛt ɛni fɔm ɔf ID kad, wans yu no se yu nem bin de insay di rɛjista, go nɔmɔ na di sɛnta, go na yu steshɔn, dɛn fɔ alaw yu fɔ vot. If dɛn nɔ alaw yu fɔ vot, mek lɛ wi no, bikɔs dat de na yu rayt ɛn yu fɔ vot. A want fɔ mek wi diafɔ no se wi ɔl fɔ kam awt ɛn vot. Wi dɔn ɔlso gri wit di polis fɔ se ɔl di wan dɛn we dɛn detain, di polis ɛn di Peace Commission ɛn di PPRC dɔn gri se dɛn fɔ rilis dɛn ɔl tide. So una chiaman dɛn we dɛn de na Freetown, dɛn go ensure se ɔl di wan dɛn we dɛn bin dɔn arɛst bikɔs ɔf pɔlitiks, dɛn fɔ rilis dɛn ɔl so dat dɛn go go bak na dɛn vilej dɛn ɛn tek pat in di ilɛkshɔn. Ɛnibɔdi we dɔn rɔn go na bush, di polis se mek una ɔl kam awt. Wi dɔn risiv di list ɔf sɔm ɔf una we dɔn rɔn awt. Una we wi nɔ no yet, duya una kam, bikɔs di lɔ naw se ɔlman fɔ kam, ɛn if ɛnibɔdi du ɛnitin agens ɛnibɔdi, duya lɛ wi no so dat di nɛsisɛri akshɔn go bi tekin. Ɔlman fɔ fri fɔ go abawt in biznɛs, ɔlman fɔ fri fɔ go vot ɛn go bak na yu os ɛn wet fɔ di rizɔlt. Ɔlman fri fɔ gɛt di lida we i want. Wi ɔlso gladi fɔ mek una no se bikɔs ɔf una kɔmitmɛnt, bikɔs ɔf una ditamineshɔn, di intanashɔnal kɔmyuniti, dɛn wetman dɛn, dɛn dɔn diplɔy ova 4,000 intanashɔnal ɔbzavas, wetman dɛn, ɛn dɛn gɛt dɛn pawaful kamɛra dɛn. Una we bin de Samaya Bendugu, una bin si di EU ambasadɔ, da kayn kamɛra we bin de na in ed we de pas wit, we de kapchɔ ɛvritin. Di wetman dɛn se dis tɛm, ɛnibɔdi we atɛmpt ɛni dabaru gem, dɛn de ebul kech am. Ɛn we dɛn kech am, na ICC de go, International Criminal Court, na de dɛn de go dil wit am. Una sabi dɛn fɔma prɛsidɛnt dɛn we de du dɛn bad bad tin dɛn, na de dɛn ɔl ɛnd ɔp. Ɛn a biliv se nɔbɔdi nɔ go want fɔ go de. So ɔlman fɔ ensure se we dɛn kɔl i kam awt ɛn i vot. Ɔn tɔp ɔf dat, wi gɛt National Elections Watch we wi de kɔl NEW. Dɛnsɛf go diplɔy na ɔl di sɛnta ɔl ova di kɔntri. Ɛn dɛn wi ɔlso gɛt jɔnalist dɛn we dɛnsɛf de diplɔy ɛn ɔda grups na Salone we go diplɔy. So di British High Commission, di European Union, di American Embassy, ECOWAS, African Union, di Commonwealth, dɛn ɔl, di Carter Center, na so dat fɔma Prɛsidɛnt Carter, i gɛt wan big grup, dɛn ɔl go diplɔy. Ɛn so wi gɛt inɔf pipul, mek nɔbɔdi nɔ fred. Ɛnibɔdi we atɛmpt ɛni dabaru gem, i go gɛt prɔblɛm da de de. Ɛn una no se wan lɔya bin dɔn ɔlso tek di gɔvmɛnt to kɔt ova di ristrikshɔn we dɛn de gi to pipul dɛn ɔn polin de fɔ muv arawnd. Ɛn di pɔsin bin win di kes. So da de de, ɔlman fri fɔ go abawt in biznɛs unfettered, unhindered. Nɔbɔdi fɔ stɔp ɛnibɔdi fɔ go abawt in biznɛs. So una fil fri, ya? Wi dɔn ɔlso sɔksid fɔ gɛt ECSL fɔ mek dɛn gri se na manual kauntin gɛt fɔ apin. We yu go vot na di steshɔn, at the end of the voting, dɛn de kɔnt. We dɛn kɔnt, dɛn de anawns di rizɔlt. We dɛn anawns di rizɔlt, dɛn de pest di rizɔlt na di wɔl. Afta dat, dɛn de tek di rizɔlt, dɛn kam na di distrikt, dɛn kɔnt am de bak, dɛn chɛk am, go na di rijɔn, dɛn chɛk am bifo ɛva nashɔnal go anawns. And at every stage, di pati dɔn gɛt inɔf ejɛnts. Wi gɛt inɔf, in fakt, wi gɛt sɔplɔs ejɛnts fɔ diplɔy na ɛvri steshɔn all over the country. Wi gɛt 25,000 agents we wi dɔn tren, we wi de deploy all over the country. In fact, sɔm ɔlrɛdi dɔn go na dɛn sɛnta dɛn naw sɛf, dɛn de de slip naw. So mek nɔbɔdi nɔ fred se ɛnitin fɔni go apin. Security is guaranteed. APC go mek shɔ se wi secure not only the votes, bɔt wi go secure una. So ripɔt ɛni incident we una gɛt to a nɔmba we a go gi una jisnɔ. A go gi una da nɔmba de, we na in una go kɔl fɔ dat una go ripɔt. Wan fɔ se wi sɔri fɔ di wan dɛn we bin lɔs dɛn layf yɛstade. Mek their souls go rest in perfect peace, ɛn mek light perpetual go shayn pan dɛn. Bɔt a fɔ assure una se ɛnibɔdi we gɛt a hand in any of those killings, di lɔ go bet am at at wan. And not only the law na Sierra Leone, but the international law go also bet am at at wan, ɛn wi go ensure se dɛn pipul dɛn de, dɛn nɔ go ɛva si the light of day. Wi nɔ go ɛva alaw egen mek ɛnibɔdi kil Salon man ɛn gɛt away wit am fri. If yu gɛt ɛni kɔmplen, wi gɛt a situation room. Wi gɛt a sɛnta we wi dɔn sɛt ɔp, usay yu fɔ jɔs kɔl de ɛn gi yu kɔmplen. Ɛn di nɔmba na 001 240 606 0031. A de ripit, 001 240 606 0031. Kɔl da nɔmba de 24 hours a day. Sɔmbɔdi go de de fɔ pik di kɔl. Sɔmbɔdi go tek not of yu concern ɛn wi go act on am immediately. Wi av fɔ tɛl una se wi de on top of every situation. Wi dɔn sɛt ɔp WhatsApp groups we ɛvritin go bi covered, ɛn a biliv se if yu kɔl da nɔmba de, ɛvritin go bi fayn. Once again, Dr. Samura se mek ɔlman kam awt on Saturday ɛn vot. Yu vot na yu rayt. Yu vot na yu rayt. Yu vot na yu rayt. Nɔ alaw ɛnibɔdi fɔ deprive yu of da rayt de. Bikɔs we yu vot, yu dɔn gi sɔmbɔdi pawa fɔ 5 years. Dis na di tɛm fɔ wi as Sierra Leoneans fɔ gɛt di lida we wi biliv se wi want. Ɛn wi in di APC, wi biliv in Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, ɛn wi biliv se in na di pɔsin we fit fɔ bi di nɛks prɛsidɛnt. APC nɔ go ɛva boycott ɛni ilɛkshɔn. Ɛnibɔdi tɛl yu se APC de boycott ilɛkshɔn, na lay. APC de tek pat fully in di ilɛkshɔn bikɔs wi biliv se di pipul dɛn rɛdi fɔ difɛnd dɛn vot, fɔ stand fɔ dɛn rayt, ɛn fɔ ilɛkt di lida dɛn we dɛn want at all levels. Wi pipul na di Southeast, wi sɔri fɔ una. Di pipul dɛn we dɛn dɔn bɔn, ivin las nayt, a ɔndastand se dɛn dɔn bɔn Moriba in os egen na Bo. Yusuf Sesay, dɛn dɔn bɔn in os na Bo. Wi sista Cecilia Gobe, dɛn dɔn bɔn in os na Bo. Ɔda pipul dɛn, dɛn dɔn distrɔy dɛn prɔpati dɛn, dɛn dɔn bit dɛn, dɛn dɔn brutalize dɛn. Wi want fɔ se una tek at. We APC kam bak na pawa in 2 days' time, wi go adrɛs all of those concerns appropriately, ɛn Gɔd bi wi ɛlpa. Una go gɛt una os dɛn bak. APC nɔ go ɛva abandon yu pipul dɛn. APC go de fɔ yu pipul dɛn. So duya, una kam awt in una nɔmbas. Lɛ wi vot fɔ APC. Lɛ wi vot fɔ Samura Kamara. Lɛ wi vot fɔ wi MP dɛn. Lɛ wi vot fɔ wi meyɔ dɛn. Lɛ wi vot fɔ wi kansul chiaman dɛn. Lɛ wi vot fɔ wi kansila dɛn. Mek Gɔd ɛp wi ɔl.